Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, road clearing operation sa barangay nagpupunang mamatayan. Mga persons with disability sa Naga nag-atinder ngunyan sa Digital Business Basic Training Program. 60mm mortar bomb na discover sa sarong junk shop sa Milaor, Camarines Sur. Mga visual artist libre nag-atindir sa Intellectual Property Seminar sa pagtatapos kang Arts Month. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Nagpuunang magrekurida ang mga personahe kan Public Safety Office para i-implementar ang road clearing operation sa mga iskinita asin tinampo sa barangay kan Siyudad ding Naga. Nagkapirang sasakyan sa Barangay Liboton na yaon nakaparada sa gilid kan tinampo ang nawilklam kan mga tauhan kan PSO. Susog ki City Councilor Dodit Beltran, co-author kan Road Clearing Ordinance kan Naga, dapat maghiro na subuot ang mga ahensya na sakop kan Road Clearing Ordinance para maabot ang gabos na barangay kan Naga. Dakulang bagay po itong nagpuuna po ang Barangay Liboton and yaon po ang grupo po ni Sir Rene Gumba para po i-assist po si mga barangay official. Sana po padagos-dagos ini and maabot na po si 27 barangay. Tayo man po ng kamautan kang ordinansa na ang tinampo para sa bihikulo, ang sidewalk para sa tao. Sa iba pang Bareta, sarong ordinansa na mataonin sa 1,000 pesos kada bulan bilang economic relief assistance sa mga barangay street cleaner ang pinagtulod ni Liga ng mga Barangay Corazon Peñaflor na maaprubaran sa sangguniang panglungsod kang Naga. Susog ki City Councilor Peñaflor kumpara sa mga barangay tanod asin barangay health worker na igwang nakuko ang asistensya sa lokal na gobyerno kang Naga, ang mga street cleaner ang mayo subuot na riresibi hali sa syudad. Para man ki City Councilor Salvador Del Castillo, garo imposible ang nasabing ordinansa huli kan kakapuson nin pondo kan lokal na gobyerno kang Naga. Nailing ko po na sa taon ni kahigusan ninda, dapat naman po ning hilingon ang sa indang mga pangangaipo na kung saan po ang mga barangay tanod, barangay electrician, barangay health worker sa siliba pa, may nakukuha ang counterpart sa barangay. Alaga ng mga street po, dahil po sila nakakakuha kayan sa barangay up sa katahawan kang kadikit pong honorarium nakukuha sa barangay, may ipa silang nakukuha sa sudad kang naganing anuman na asistensya. Sa inmak ang pundo. Ang siyudad ko niyan, medyo hikaw sa pundo. So ako ani sa iling ko, sa ining taon na ini, dahil nga naman para i-receipt ng gastusan. Ang dapat isipon mo niyan, sa kita mako ang dagdag na pundo, tangarig matustusan si pangangaip kansitan. Sa iba pang Bareta, mga persons with disabilities sa Naga tinaawan ng dagdag kaaraman sa paagi ng Digital Business Basic Training Program. Sarong simanang seminar matapos ngunya na Marso. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Para matawan ng dagdag na kaaraman ang mga persons with disability na igwan ng negosyo sa siyudad kang Naga, umabugtak pa sana ng negosyo sarong simana na pinaatindir si mga interesadong PWD sa Digital Business Basic Training Program sa pangangenot kang Persons with Disability Affairs Office katuwang ang sarong foundation na pinagigibo sa City Hall Compound. Susug kay City Councilor Dodit Beltran, Chairman kang Committee on Persons with Disability, dakulang tabang ini sa nasabing sektor. Ang purpose po kani para po matabangan sa satuya pong mga PWD, lalong-lalo na po si totally blind, na magkaugwa po sinda ning kadikit na kaaraman and magkaugwa man po ning kadikit na income. Hulit na kaipuan makasabay sa paggamit ng teknolohiya sa roini sa mga tampok na pinagtukdo sa mga nagpapartisipar asin ang tabang pagmanihar kan sa indang kapital. Ang February 21 po, yan po si Practical Math 1, iyo po yan si Pigconducer ninda. February 22 po, ining business startup costing. 23 po, pricing, break-even point of capitalization. February 24 po, business plan and budgeting. February 25, basic spelling and grammar with Google Docs, Gmail. 27 po, si editing photos and editing videos. 28 po,
Day 7 po kan training, Facebook page and Instagram for business. Matapos sa petsa 2 sa nasabing seminar kan mga nagninegosyo o manigosyong PWD sa Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, sa aga na mapuon ang pag-obserbar kan Fire Prevention Month kung kaya may nakahanda naman na programa ang Bureau of Fire Protection sa Banwaan ni Libmanan, Camarines Sur. Aramon taman kumpletong detalye kayan sa report ni Jerome Breeze. Kan nakaaging taon na sa pagsabat kan bulan nin Marso, sinabat man tulos nin Kasulo, ang barangay Libud Uno sa Banwaan nin Libmanan, Camarines Sur, na kung sa'y napiktado ang magkakaparang kaharungan sa lugar. Kaya sa ngunya na maabot na Marso 3, gigibuhon ang kick-off ceremony kan Fire Prevention Month sa Banwaan na konsensaro sa mga highlights na programa ang Fire Olympics na konsen imbelto man ananom na mga barangay na may mga history ni na Kasulo, Arugan Libud Uno, Poblasyon na Station Church site, Taban Fundado, Bahay Asin Bigaho Sur. Dito po sa Libmanan Fire Station, ang kick-off ta po is March 3. Tapos sa March 3 po na yan, magkakaigwa kita ni Fire Olympics. Ang Fire Olympics po is kasabay po tuman ang anong na mga barangays. Usually po sa poblasyon, so may mga history po ng mga Kasulo, tanganin po mas matrain sinda. Kung baga po, mas pigti-train ta sinda na habang bayo pa kami or may karamtaman po baga na may distansya ang fire station sa sentro. Kung baga, mag-prepare na sinda bago pa mag-abot sa mo. Tanganing din na maglawak pa so Ang nasabing programa, papartisiparan man kan mga fire volunteer group, mga barangay official asin mga residente sa nasabing mga barangay. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, gigibuhon sa Plaza Quezon sa aga ang kick-off ceremony kang Fire Prevention Month. Ngunya na taon na papanginotan man kan mga opisyal asin personahe kan Naga City Central Fire Station. Ang tema ngunya na pag-obserbar kan Fire Prevention Month iyo ang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 60mm mortar bomb na diskubre sa sarong junk shop sa Milaor, Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid
At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, pinagsarado muna ang spillway sa Grandview, Pacol, Ciudad ng Naga matapos na matipak asin malabot ang salog kang spillway na pwedeng magdara nin peligro sa mga maagi. Urog na ang mga estudyante kang Grandview Elementary School. Pinanginotan man kan Public Safety Office asin Engineering Office ang pag-inspeksyon sa nasabing agihan para madeterminar kung noarin nin pwedeng pakarayon. Sa satuyang police report, kung daitulos na ihiling ang sarong 60mm mortar bomb sa sarong junk shop sa Milaor, Camarines Sur, posibleng namugtak kuta sa peligro ang buhay kan mga yaraon digdi. Detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Nasa pangataman ng unyan ka na Provincial Explosive Ordnance Division kan Camarines Sur anda sarong 60mm na mortar na recover sa sarong junk shop sa barangay Burong-Burungan, Milaor, Camarines Sur kan nakaaging pet sa 26 kan Pebrero. Sigun ki Pulis Captain Zacarias Barcela, ang Provincial EOD Chief kan Camarines Sur, tulos man nindang pinagadumanan ang nasabing junk shop asin pig-inspection ang nasabing pampasabog. Asin delikado na ini, ninhuliman tamay na anpin ka nasabing explosive. Sigun sa reporta, an may sadiri ka na junk shop na si JR Sedo na dahil natulo sa subot nari paro ang nasabing pampasabog na posible nga nakaiba sa pinabakal sa iya. Nag-apod po sa muya yung Milaor Police na may bomba daw po duman sa sarong junk shop sa boundary kang Milaor, Minalabak. So pinuntahan po namin. And then pag-abot mi duman, nakuami sarong mortar na 60mm na mortar pero corroded na po. Napasiring inidigdio sa imo, sabi niya, baka ngayon sir pagpakilo sa kuya, nakalaog sa, naunda talaga sa sako. So dahil niya na chinek. So sabi ko sa inda, na kung pwede, i-check ka agad. Kasi kung arog ka ini, sabi ko, delikado ini kasi halos nawara na supin. And then, kumbaga, siyempre, bomba baga ito. So, delikadong maray para sa inda. As in, para duman sa mga kataraning. Pangapudan na sa nakan opisyal sa mga junk shop owner na dapat reparuhon ang mga pigpapabakal sa inda, tanganing maiwasan ang siring na insidente. Kaya po ampong i-check tang maray, lalo na yung mga nagpakalaog sa sako. Kasi minsan yung mga nagpapabakal, igiisip ninda para magkaigo or magkakuha na sabihin pang gumabat. So ipapabakal ninda, nagdaisin na nagtataram kan totoo. So pakicheck na lang po sa mga junk shop owner na sana po dahil na mautro ito kasi delikado po talagang maray. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, para dai maotro ang mga kariribukan sa mga inuman sa Kalabaan kan Diversion Road, Naga City, mantinido ang pagpapatrolya asin pagmonitor kan Police Station No. 5 na pinamamayuhan man ni Police Major Alex Sumayaw. Susog ki Police Major Sumayaw, regular subuot ang saindang pagpapagirumdum sa mga may sadiri kang inuman para dai na maotro ang mga rambol na nangyayari digdi. Ni-reminder naman sila ng mga dapat na gibuhon dyan sa mga inuman na sabi niya ni Duman na kung sakaling mahiling na nindang pag dyan, medyo nakainom na, pero sa tamang kung ano nang itsura, dahil na pag tawang kang in-order na harap na para
maiwasan na itong maging unruly sinda. No? And igo kitang pig para sa mga ordinansa na lalong-lalo na yung mga minors na dahil pwedeng mag-order, mag-inom-inom dyan dahil kung sakali ka kung may mangyari dyan na may involved na mga minor de edad and maaraman ta kung sa na inuman na pina-order sinda, siguro magkakagawa kitang maniligong pinalidad dyan. Sa iba pang bareta, mga visual artists nag-atindir sa libreng intellectual seminar para proteksyonan ang saindang mga gibo. Aramo naman ang kumpletong detalye sa report ni junior correspondent Karen K. Iscaro. 30 Bicolanong visual artist, kaiba ang nagkapirang negosyante sa syudad ni Naga, ang nagpartisipar sa libreng intellectual property seminar na pinagibo sa Naga College Foundation, Liboton Extension Campus. Susog ki Mr. Mark Franco Reyes, curator kan V Gallery Museum, as in director kan Center for Arts Development kang NCF, obheto kaini na matukdoan ang mga visual artist kung paano ninda matatawan proteksyon an sa indang mga obra kontra sa mga day otorisadong pangongopya. Sa seminar na pinagigibo, inimbitara ninda ang mga taga-National Committee on Intellectual Property Rights. In celebration with the Arts Month, yung Naga College Foundation through the Arts Development Office, in-invite po natin ng Intellectual Property Office para mag-conduct po ng seminar about sa copyrights and trademark para focus talaga siya for our Bicolano artists. So para maging aware sila na kung ano yung mga bawal gawin, lalo na sa larangan nila ng paggawa ng art, lalo ngayon na uso ang internet. So para i-arm natin ang mga artists natin na bawal pala itong gawin. And at the same time, pag sila naman yung nahabla or may gumaya ng artwork nila, alam nila ang tamang gagawin or approach para mabawi nila yung rights nila pagdating sa mga artworks na nagawa nila. Para kay Director Emerson Cuyo kan Bureau of Copyright and Related Rights, bako pang hararom asin mahiwas ang kaaraman kang publiko dapit sa intellectual property rights na iyo ang sa indang gustong tutukan. The very fact na we're here is an admission na hindi pa ganon kalalim ang pangunawa ng ating mga kababayan or the public in general on their intellectual property rights. Sa lado ni Attorney Christine Pangilinan Canlapan, ang pamimeke nin mga produkto o gibo ang dakulang kawaran sa gobyerno. Urog na tadai ang mga ini nagbabayad nin buwis. Napakalaki po ng epekto nito. Unang-una po dahil itong mga peke or counterfeit na products po ay hindi nagbabayad ng tamang taxes sa ating gobyerno. So since counterfeit po sila, illegal ang kanilang business, yung karambatang taxes o buwis na dapat nilang bayaran sa gobyerno ay hindi na ibibigay. At ang kaakibat po nito ay maraming tao ang nawawalan ng trabaho dahil doon. Para sa GNN TV48 Naga, Karen K. Escaro, Newsbreak. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.